Parons, dait ai fameis ce che al è just e onest, savint che ancje vualtris o veis un paron in cîl. Tignît dûr te preiere e veglait in jê cun ricognossince. Preait ancje par nô, par che Diu nus spalanchi une puarte a la peraule, par predicjâ il misteri di Crist, che par colpe sô o soi in preson, par che lu palesi predicjant come che si conven. Cun chei che a son fûr, compuartaitsi cun sintiment, profitantsi di dutis lis buinis ocasions. Il vuestri fevelâ che al sedi simpri plen di biel trat, saurît cul sâl, in mût di savê cemût rispuindi a ognun. Su lis robis che mi rivuardin us informarà Tichic, fradi une vore cjâr, servidôr fedêl e gno compagn tal Signôr. Us al mandi par che us meti al corint de nestre situazion e al confuarti i vuestris cûrs, insiemi cun Onesim, fradi cjâr e fedêl, che al è dai vuestris. Us informaran di dutis lis novitâts di chenti. Us saludin Aristarc, gno compagn di presonie, e Marc, cusin di Barnabe, che o veis za vudis istruzions sul so cont. Se al ves di vignî di vualtris, viodêt di fâi un bon acet, e Jesù che i disin Just. Di chei che a vegnin de circuncision, chescj a son i unics che a lavorin cun me pal ream di Diu. A son stâts lôr il gno confuart. Us salude Epafre, vuestri paisan, servidôr di Crist Jesù. Lui al scombat di un continuo par vualtris tes sôs preieris, par che o restais salts, perfets e impegnâts pardabon a fâ la volontât di Diu. Di fat, o garantìs jo che lui si preocupe une vore par vualtris, par chei di Laodicee e di Gjerapoli. Us saludin Luche, il cjâr miedi, e Deme. Saludait i fradis di Laodicee, Ninfe cu la comunitât che si da dongje in cjase sô. Cuant che o vareis lete cheste letare, faseile lei ancje a chei de glesie di Laodicee. Ancje vualtris leieit chê che o cjapareis di Laodicee. Diseit a Archip: Viôt di fâ come che al va il ministeri che tu âs cjapât tal Signôr. Il salût al è scrit propit cu la mê man, di me, Pauli. No stait a dismenteâsi des mês cjadenis. La gracie che sedi cun vualtris.